Si la vila de Jarnac ei coneguda coma vila de naishença d'un ancian president de la Republica, qu'ei entrada en l'istòria gràcias au son famós còp. A man esquèrra, Guy Chabot de Saint-Gelais, baron de Jarnac, qui a provocat en duèl lo rei Enric II entà sauvar lo son aunor escarnit, mès bon, que coneishetz lo reglament, lo rei n'a pas lo dret de combàter, donc qu'a enviat un remplaçant. A man dreta, l'un deus mei bons espadaires deu reiaume, François de Vivòs! Que brembam que Chabot qu'avèva lèu comprés lo dangèr e que s'ei preparat dab un mèste d'armas italian qui, a çò qui pareish, l'a ensenhat un còp inedit. Oh, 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 aquí, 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 qu'ei la bòta secrèta! Lo 10 de julhet 1547, Jarnac qu'ei entrat en l'istòria. Lo champion deu rei qu'ei terrassat per l'espada qui'u trauca la cueisha. Victòria de Chabot! Lo còp de Jarnac qu'ei vadut, daunas e sénhers! Nat cronicaire o gentilòmi de l'epòca entà trobar ua faussetat quina que sia en aquesta ataca inatenduda, leiau e hens las règlas. Ah, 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 esperatz, ah, que'm disen en l'aurelheta, au mensh dinc a la publicacion deu diccionari de Trévoux, qui en la sua edicion de 1771 qualifica lo còp de Jarnac d'un còp perfid e desleiau, sens que l'expression malaja a sovent conservat. Que cau díser que lo Chabot èra passat protestant quauques annadas après lo son duèl e que lo diccionari de Trévoux èra l'òbra de jesuitas capdavantèrs de la Contrarefòrma. E i cau véder un còp de Jarnac?